Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwewe wakonye mikamu subhanahu wa ta'ala kifulema talisolite tumikuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ukezeka Vice President azikoni mwanamala Dr. Mike Bowles. Awali ukezeka Secretary of Office ya Vice President. Awali ukezeka Paramount Chief Kawinga mtikompano. Awali ukezeka Chairperson Town Council atisi atu mutina marwano matie masino chief amene kuli kompano sino chief chimwala anyagale lino komanso sino chief showe komanso ndaonanso ofisi ya ukonda tie mkonda amene muli tabutie mambo muli kompano komanso matie wose komanso ndaona akatuli muli kompano ndatie wose amene muli kompano malinga ni ntawi a Vice President ipanga chipembezo timakuya nchito libomo ndichifukwa chani ipanga chipembezo timakuya nchito libomo boma lindizi ziwiri ipanga chipembezo ziwiri anga chipembezo ama mulikira mu kutaka leo mutendere akanga ufuru komanso kuti msimu wako kuyenda bali ziwiri pamelezo boma ima yangania wa ziwiri kuti kodano alichitu kuko komanso kodano apamenali ndishtu kuko komanso antukulu wao wazakuja watu wakulu wao wakajebe wahebe yao ifenda baji zimene timanazi nzuri chipachake timakuya nchito achipembezo iboma libele maamula ipo siku yangu kumeneko anatukuza Mungu subhanahu wa ta'ala utuwatiu Allah watiu Rasul walikuli amri minkum kuti musatieni Mungu wafela malamu wake nimu mpenda tumiki malamu wake nimu wasati yako malakula mulani bwana jilo lino tukuza kitabu mtambaji kwa matakalipa tele ambaji kwa matakalipa kuru akabezeke kuti alibasi kwa malamu Mungu bwana Vice President ibali mima kunyadia nchito imenamkupia sikoni tukuwahi kukuona Mungu gawa chakula sana ali unalipa ulongwe kwa masu mlipa ulongwe mnapita kwa bwana ndungo kugaga wila mchakula bwana Vice President andu ya walima ama sura mwezi wa Ramadhani asilamu ambo masu ya chakula ya bwana kubabana mtibana ngatimuni na chakula hata ndio yangu bwana tukikomana kwa kibali kwenda kuti mtumiki wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuti la yashkurullah man la yashkurun nas paliyo mtu mmoja kama mzabu hiyo katuba ya mkaka wako kwa sababu kwanza kwanza tutakwana ndio kaisema bwana Vice President tukufanya tukusindikizieni kutiipe ambaji membezo Berlino hili yake kwa wiki sio na swali ndio kama mfano kwa bwana kuna Mungu baba utakuta swali kwa wiki bwana mshukuru kwa mwanzo Bwana Excellence, Vice President, mungati tokozele kwa President kwa sababu kwa jimbo hili na kumaliza penipeni tuko sasa bwana ngwela kwa kupambana kungole kuno tukutuko beza bwana angwele sana tukomele kwa mlisikoba tukomele bwana Mungu akote ndama mwezi kwa maana yetu hili na kwa ndio ndio kwa Kwa kulia wale watu wakatuni. Wale kuzuia kwa watu wa. Assalamu alaikum. Ashe Ahmad Hussein amene muyamba mfando mwakonza sohanu
Dr. Lax Kwese, Secretary ku ofisi ya Vice President di akuakuonse alimatuna kuomba sukadeli akunga tukala wakainga akasa akula Yusuf amene muli papa mpando wa mabudisikaso ndi makasa onse amene ali pano mafumu onse amfumu atwala achowe abale onse achisilamu amipingo onse amene ali pano aletolekezeka amali ndi abana choyamba ndikufunireni mafumu abwino ali ndikuti kuti Mulungu akudalitseni komanso mwasonyeza chisanzo chokumukonda Mulungu chifukwa kumanga Ramadani si chinthu chapafupi. Anthu ambiri amalephera kumanga Ramadani chifukwa chakusiyana-siyana. Ndiye mukhala ndi mwayi womanga Ramadani kumafunikanso kumuthokoza Mulungu wakumwamba. Ndipempheso kuti ndipereke uthenga wochokera kwa President wa dziko lino akukufunirani mafumu abwino akuthokoza asilamu chifukwa cha ntchito yabwino imene mukugwira mdziko muno. Mpingo wa Chisilamu ndi mpingo umodzi umene ukuphunzitsa Malawi chikondi komanso kumvana. Ndimamvera ashehe akulalikirapo akuna kuti usiku wopya ndiyani kuti mwende kunyaka zimene zikuvutani ndeni mati kwa kunyaka kubali kutopia na kugenda chi ngati yoyo nyaka kukia singuko koma kudada ndikumene kuchimo ndiye kimene kuna kutisanzo cha kumeleta pereka baba chipitilile kikale anthu okonda na zake kugawana zinthu tusagawane loloka tigawane masiku onse chifukwa mmene manenera Mulungu siku limene akukutenga iwe sumaliziwa. Ndiye kutafika kumakhala siku ndi siku okonzeka kale mamazi naye akosangalimbe matundumale jinga ite kumale baiwe tita iyamaleka kumula jamoni tite siku la kiyama badamani akuliziwa anyamata ndaona amswahili hao nyamata anyamata Kiislamu amasiku aliasikana apaka manyazi kukala Islamu mipimo inaso apaka manyazi kukala mpimo wale wao tikuti twase Islamu kulwa msikiti kumazibina pangu ashehe ambili osana madrasa alipo osapita kumene chokera ana kufundiswa kumadrasa ani fatate bungarisite busuma ke kagaya bismillah takbir takbir kumususa damuza kusiana kwa masura kuli aungu bila bifaki kuli aungu bila binafsi dijani wa osajua sura al-Fatiha osajua kwa maana yeye unamwadi Islamu kudu kale Islamu usiwe siki za jamani za Islamu kulela mwana ni komputa azmai akamwa ashehe kuja azmai kama kula kumanjala azmai na mtu na wapi ndinanga ndiye pano ndinele za special kuti izizi ndi za azmai adawa tia pasa fumilio imene ni mphafu yao kipereka kwa azmai na kusana afumu kuti kodi azmai sawa ngati amaimba hapa kuma kasimu hapa kitu wewe mmozi bado kugawanikana kipereka mphafu leo na sina kutupa bio bano balizizi ashehe hizo tukamilani kuma za azmai adawa ndizibele nipelekeso mau kufuzira
kale akabanga asikafakuzira koma asilamu ambiri lero ndokuzira ana asipita kusukulu asikaphunzira kutoka ku madrasa asipita kusukulu kutoka kusukulu kupita ku madrasa. Dziko lino ndi dziko limodzi, tikhale pa mtendere, tipempherere dzikoli. Chaka chino ndi chaka cha masankho, zimbani za ndale zofuna kuzipempherera, uyu asatukane zake, uyonso asatukane zake, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala sanapangane ndi mwina aliyense kuti siku la chisankho yokhala uli moyo ali pakutonga palibe. Amene azakhalepo Mulungu akuziwa, amene azapambane Mulungu akuziwa. Ndiye chofunika ndiona kuti tizipasana ulemu, palibe kukangana, palibe kukangana chipongwe, tikhale anthu okondana amalawi kupemphera kwa Mulungu kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala atithandize kuti dziko latuli likhale ndi mtendere. Komanso ashehe atibalimu kama swalisa kali kusikiti kali kuti tiyesese kupereka uthenga wokondana kuno takupango chikuno kusakale malo oti anthu akafuna kuto tifuna tipeze anthu oti taleme chito azimenya zawo kwende kupangochi kwende kumachita iyali amfumu teka wingana baba timvane kuna kuti dziko lopali ponse mipingo yonse ilibidise mtendere. Kumaliza ndikufunira asilamu mose mzigo muno madaliso ni mtendere wa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kuti tikhale akusunga mtendere, tichite ntchito zabwino kuti siku la kiyama tonse tikapulumuke. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Vice President Mandoke kwambiri mmene manene padate chika nadziwa kuti ndinosoma mabambira na pasandipala nosogole ngoto zitika kale ulendo wina cha nabo aipige ne kwa pano aipige ne pakuweza kwa Vice President Deputy azimai madawa wajimile jakawala ampere tuka biasa kwa 2 milioni kwacha anaulenga pochera ibikane jet samana kutipata njojeko nikuti munyu mamuno tukaleka ngondo eti atimi senele limaji siko mwenyeji kitukozo kabili bwana Vice President tukwa cha utenga wangu mwenye mwanabasa utenga olibidita utenga omanga komanso utenga mwenye kali kukira chifukwa cha ugera bwana pano pa nthawi ino ndiwapemphe Sheikh Majidu Nyambaro iwowa ndamene atapatse dua yomaliza ndipo akapempera Sheikh Majidu ndi kuti tonse amene tili pano tizakhala masuka kunyamuka mapita koma tisaiwale kuti patika kamaliza sola ili timafunirana zabwino zonse kupita mahagi choncho azimaheri azimayi kukaga azibambosa azibamboka Sheikh Majidu Nyambaro ndibasa kwa second. Apa ni kamu nak nani? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدعنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا غيبا إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد
صلى الله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Kama kwambili mafiwa zinonsi sakulandirani tsiku la lero limene tsiku lopambana kwa ma Muslim brothers and sisters konse komwe muli tikufunirani tsiku labwino, tsiku lopambana, tsiku la chikondi limene ma Muslims lero tsiku limene amasula kutsala kudya 29 ena 30 days tsiku amaliza ndere lolo kuli chisangalalo, kuli kukhala kugawana zakudya inunso maviewers tigawane zakudya wina ndi zake, wina aliyense kangachepe ndi chakudya ndithu, so tipasane wina ndi zake ndithu. Ndimene zilili pano pa Kasolo primary school ground kumene vice president anabwera kuzakhala nawo pamapemphero amene akumasula kutsala kudya kwa 29 to 30 days. My viewers, zabwino zonse ndimene zili pano kuzosangalatsa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.